Nthĩnĩ wa ĩseso ya kũnengane mawoni kaũndĩnĩ ya Kitui, yĩla yaendeeiwe ĩsangĩonĩ ya mbũmbano ya Multipurpose mũsyĩnĩ wa Kitui, ũtalo mũnini wa ene nthĩ nĩweeyumĩlya, na vai mũtongoi o na ũmwe Kitui ũnavikĩĩa ĩsesonĩ yĩu. Maineena nthĩnĩ wa ĩseso yĩu, ene nthĩ nĩmaleana vanene na mũtalatala wa kũmũveta mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua ũtongoinĩ, maiweta ĩseso ya kũveta Rigathi Gachagua nĩ kwenda kũvw'ĩkĩĩa maũndũ ala ene nthĩ mekwenda kũmanya umo wamo nthĩnĩ wa silikalĩ, ta kĩlingĩsĩ kya kĩwanza kya ndeke JKIA, vamwe na walany'o ũmwe wa ũiiti wa SHA, maithingĩlĩĩla Rigathi Gachagua ta mamũnyuvie vamwe na Mũsumbĩ William Ruto ũnyuvaninĩ mũvĩtu, na ethĩwa mũyumbe kana ayumbe nĩmekwenda mũnini wa mũsumbĩ enũke, no mũvaka enũke vamwe na Mũsumbĩ William Ruto. Onesmus Kyalo ena maũvoo. Ithyĩ andũ ma Akamba twĩatie ĩtina. Ũtalo mũnini wa ene nthĩ nĩweeyumĩlya kwondũ wa ĩseso ya kumya mawoni ma kũvetanga mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua kuma ũtongoinĩ. Ĩseso yĩĩ yatwaĩwe ĩsangĩonĩ ya mbũmbano ya Multipurpose va mũsyĩnĩ wa Kitui, vala ene nthĩ maleana na mũtalatala ũla ũnathakiswe mbungenĩ nene nĩ mũyumbe Mwengi Mutuse wa kwenda kũveta Rigathi kuma silikalĩnĩ. Ithyĩ ta ene nthĩ ma Kitui County twĩ tayarĩ kwenda ngya Gachagua. Gachagua nĩwe metho maitũ, na e vau twĩ na ũkũmũ wa kũmanya what is happening, what is under the bed. Yes. Kwoou ithyĩ twasyo, o mũmbunge ũla ũkĩlilye mũnyĩrĩrĩ wake, asya Gachagua enũke mũsyĩ. Chuma chake kiko motoni, ajue ya kwamba 2027 hatutawashika mkono hata siku moja, hata siku ingine. Asanteni wana Kenya kwa kulete mswada mashinani. Asante. Gachagua, back to the office. Enjoy yourself. Ene nthĩ amĩweta kũnyuva silikalĩ ya Kenya Kwanza manyuvie mũsumbĩ ũmwe na mũnini wake Rigathi Gachagua, na ethĩwa ve ũmwe ũkwendeka akinye nza wa silikalĩ, onthe nĩmaĩle kwĩveta. Kuma takwata wĩyathi, kĩla kĩtumi kĩla kĩnekw'e na mbunge ma Ruto ma Kenya Kwanza kĩeekĩka kuma 1993 mbika suo, 1963 mbika suo, kĩe vandũ kyeekĩka. Na we Ruto nũkwona aĩle kũlũngya Gachagua aneenene na mbunge make, nũndũ tĩkwona makosa ma Gachagua, na atanamba kwĩkĩwa, matanamba kwĩkĩa mũswada ũsu, manaĩle kũka makamba ũtũkũlya mawoni nĩ kana matwakate ka parliament, ti kũtumĩkya parliament matũtheeti kũ, kwoou ĩtaleana naw'o. Ĩseso yĩĩ ndĩnavikwa nĩ atongoi ma kaunti ya Kitui kuma MCA mũvaka gavana, vala ene nthĩ mena mokũlyo kauta nĩkĩ atongoi moo matanavika ĩsesonĩ yĩu, vala ene nthĩ mambie kũnengwa forms mosũisye nĩ maovisa ma silikalĩ nene ala metwaĩĩsye ĩseso ĩĩ kwĩanana na mawoni moo, kĩndũ kĩla ene nthĩ asu mookĩlilye wasya woo mũvaka meetĩkĩlwa kwĩthĩwa na syĩkalo na kũneenanĩsya mũtalatala ũsu vamwe na kumya mawoni moo. Na ũũ nĩw'o maũndũ meilye. President alisema 2022, kila mwaka nitakuwa na create 4 million jobs. Hii mwaka, ile kazi amekutupea ni ya kutoa Gachagua, ni ya kuja kujaza makaratasi hapo tutoe Gachagua. That's not the job that we want. Aambiwe hivyo. Miaka ni miwili amekuwa kazi, kila mwaka kazi milioni 4, ingine milioni 4, milioni 8 kazi iko wapi? Ene nthĩ amĩweta mũtalatala ũũ nĩ wa kwenda kũvw'ĩkĩa maũndũ mana ala mendee va nthĩ ya Kenya, ta kĩlingĩsĩ kya kĩwanza kya ndeke vamwe na walany'o wa ũiiti wa SHA, vala maweta asu nĩmo maũndũ ala mele kwĩkĩwa syĩkalo sya kũneenanĩsya kana public participation, ĩndĩ ti kũveta mũtongoi kuma silikalĩnĩ vate na itumi nzeo. Gachagua going, Ruto going. So that's what I believe in. Because even the problems that have been there, kulikuwa na shida mingi sana. Strike za madaktari, za walimu, hao wa JSS. So, I can't say that Gachagua was the problem. First, Ruto could have solved the problem, but not Gachagua. He is the deputy. O na wĩ o vo, nĩmaweta kana itumi ila inenganĩtwe sya kũveta Rigathi kuma ũtongoinĩ syĩ na ũito, na ve na maũndũ manene ala maendee va nthĩ ya Kenya na maĩle kũnengwa ũito mbee. Mayenda mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaĩle kwĩkũlwa nake ovisinĩ mũvaka kĩlungu kyoo kya myaka 5 kĩthele. To our elected leaders and most of members of parliament, nendo makũlya methukĩĩsye ground, methukĩĩsye mwene nthĩ, kwa sababu ĩla mendie mbunge nĩtũkwona mena a lot of pressure kũsembea issue ya kũimpeach Gachagua when we have more other pressing issues. Etha MPs na andũ masakũu ma represent mwene nthĩ, nĩmethukĩĩsye mwene nthĩ kĩla ũkwĩĩa. Employment, university funding, hii model wameleta mpya, unemployment, these abductions. I have not seen our MPs taking mswada kwa mbunge, wanasema, "We have so many abductions. Let's talk about abductions." Na ningĩ etha Gachagua nũkũthi, we ask them to take them home. We have new leaders. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus. Kyalo.